Subrai te kaitor Jesu Kristoni kaksangma norok bai tong pleitung. Amen. Kristan takuk te bukuk song. Nung noka tola ka sakao se tongo. Abo kinma ke nung noka te khani kicharo se tongo. Abo ni bagino nung o sengsaro poito ginangke yelam ginangke tongna muchungke kaibre kubirokno teye saimana nangkugo. Kaisake kaitor sabokne nung saimana nangkugo. Kainike nung sabokne saimana nangkugo. Kaitamke nung tongma o sengsar tamokne saimana nangkugo. Kaibrike nini langmano, nini nukungno, nini samung klaimarokno, kebangnai soitan sabokne saimana nangkugo. Hinke nung o sengsaro tongpuro kaitor sabo, nung tongma o sengsar tamo, nono kebangnai soitan sabo kene saimana nangkugo. Puilake kaitor sabo kene saimana nangkugo. Tamnikin ba o sengsaro bororok bai snamja kaitor botongo, bororok bai snamja gya kaitor botongo. Hinke bororok bai snamja gya kaitor se kubui kaitor. Romdi ang eba ani nukung, eba ani chuchusong, eba ani dopa kaitor koraksana snamui kulumi tongo kinke a kaitor snamnai kaitoria snamja kaitorse abo kinma ke ang kaitor no snamnai ungbithanga kaitor snamjakse bahai ke kubui kaitor koraksa snamja kaitorungnai kubui kaitor kinke bo snamnai kaitorse snamja kaitoria Abo ni bagi se saka nung kubui kaitorno saimana nangkugo. Abo Baibil ni bisangte kaitor sabo kene chingno srai ke purungo. Tabuk nung sakno kusam jogi naidi. Nung bororok bai snamja kaitorno de kulumuitong yeba kubui kaitor snamnai kaitorno de kulumuitong kene. Kainike nung sabo kene saimana nangkugo. Naidi chini busago tamo tong kene doctor ni bisangte nung saimanai. Nini bukabo tamo tong bahai ke samung klai tong kene psychologist ni bisangte nung saimanai. Nung pola ni samung rok tamo kene Dhormoni bororokni bisangte nung saimanai. Kinke nini busak bukka pola o kaitam no snamnai kaitor bo srai ke saimanai nung saboknai. Naidi jekunu manu rok nung paika kinke from the washing machine. Nung paika kinke aboni loke kaisa manual yeba boy rijago. A boyo sijak tongko nung bahai ke a washing machine o samungo pinangna nangkunai. Inge company borok samatui no borok ni wansuktai nung a washing machine o samungo pinangke abo dugi tongnai. Inya ke sakni muchungtai a manual eba boino kibiwi nini muchungtai abono samungo pinangna chengke a machine dugi tonglak nostongi thangnai abo kaikeno nono kaitor snamani ulo nung sabo kene kakangke saimanani bagai kaisa manual eba boy orasi klangja abo se Baibil Klas a Baibil Klas nini besak tamo besak ni tongnung rok tamo
Beka tamo, beka ni tongmung rok tamo. Pola tamo, pola ni tongmung rok tamo. Belai serai ke sejak tonggo. Te abo simiya, mokol abo ni samung tamo. Kuncu abo tam ni bagai, nini beslai tam ni bagai, nini besag jotak serai ke sejak tonggo Bible ni kokatar ni besung te jengpori ke mano. Abo ni bagi se neng sabo kenai bororok ni besung te saiman mani abo kubuya kisah misa kubui tong nai kaifano pura neng saiman glak hinke nonos nam nai kaitor samani kok se kubui a kok kubui na saiman ke simi se neng sabo kenai kubui ke saiman nai inke neng sabo kenai Bible ni kokatar ni besung te saiman na nangkugo kaitam ke nung tongma o sengsar na to ye chini bukawa kebang ma bansuk mo rotongo ching kebang ma kokrok saimano kaifano omona snam nai kaitor samani kokno de nini bukawo chobe naru yeba bororok samani kokno de romdi nung schoolo porike yeba college poritongke aro borok ni yelam o sengsar na to ye chingmanai hinke nung saiman na nangkugo o sengsar no borok snamlia hinke o sengsar no snamnai kaitor bose ashale kubui ke saiman nai o sengsar tamoknai hinke o sengsar no snamnai kaitor tamosa a kaitor ni yelam nang man ke simise nang o sengsar tamoknai kubui ke saiman nai kaibri ke nono nini nukung no nini samung klaimarok no nini kham krai no kebang nai soitan sabokne saimana nangko naidi soitan sabokne borokna singkangge kebang ma idea rok tongo khaifano soike soitan sabokne Bible simise srai ke purungo soitan no simiya soitan ni samung rok no to yebo bini tongmung rok no to yebo Bible srai ke sejak tongo aboni bagai nang soitan sabokne saimana muchungke nang Bible ni besung te saimana nangkugo tamni kinpa noka bai khayung no snam nai kaitor o noka wo tongmarok no to ye o sengsaro tongmarok no to ye bo srai ke saimano nang snam nai ni besung te manma a yelam se kubu yelam snam jak rok ni besung te aboke bororok ni besung te nang manma ni yelam abo beba kubu ya abo ni bagi se nang o sengsaro pan kinangke poito ginangke yelam ginangke tongna muchungke kaitor ni yelam aboke kaitor sabo nung tongma o sengsar tamo nono kebang nai soitan sabo kene kakangke saimana nangkugo tamni bagi saimana nang naidi kaitor bai nung kaisa khalogo tongo abo saimana nangko kaitor nono snam ka kinke nung kaitor bai kaisa khalogo tongo o kaitor bai nini khalok nung saimanya kinke nung o sengsaro kakangke tongmaya kakke sangi tongmaya tong thoge tongmaya abona toye smai kichamo jeng porike nugo snamnai kaitor sabo ang norok ni kaitor norok ani borokne inke smai kthalo jesu kaitor kakangke chingno phurungko bosaka angke angkur bupang noroke bedak kene John chapter 15:5-7 abo khinma ke kaitor ke bupang chingke bedak norok saimano bupango kepajak ya bedek thi thangnai eba betai thaimaya
abo khai kenom snam nai bai snam jak tongya khinke abo khinma ke kaitor bai bororok tongma ya khinke ching buthai thai maya abo ching puila yapang bijaponom adam bai ebini kokni besante saiman kha abo ni bagi nung saimana nangko nung bai nini kaitor ni khalok tamo abo ni bagi se nung sabo khine saimana nangkugo te kaisa ke nung saimana nangko o sengsar tamo khine tamni khinba nung o sengsaro snam liya nung o sengsaro mungsa phana tubuliya nung the thang prabo mungsa suphano o sengsar ni tlangi bo thangmaya abo khinma ke o sengsar ni malik nungya o sengsar ni snam nai bot nungya khinke nung saimana nangko kaitor bai o sengsar ni khalok tamo khine tamni khinba kaitor bai o sengsar ni khalok nung saimaya khinke nung o sengsaro kak shangi tongmaya abo khinma ke nung kaitor bai kerengi tongya khinke o sengsar no snam nai kaitor bai nung kerengi tongya khinke tansa ke tongya khinke o sengsaro nung kak shangi tongmaya tamni khinba o sengsar kaitor ni koknawo kaitor samatino tongo kenen nung saimana nangkugo te kaisa ke tamni bage soita no to ye saimana nangkugo karon shotru yeba kena no to ye saima yakin ke ching khakoro klainai ching jingjalo klainai ching kubang ma chora kaitor no to ye saimana ni bage yeba kaitor no sinina ni bage ching bible poriwo khaifa no soita no saimana ni bage yeba sinina ni bage ching bible poria naidi chini kena no to ye soita no to ye saiman ke bini samung rok no to ye saiman ke ching kesa khus ke tongmano aboni bage ching o soita no to ye bo saimana nangkugo ang samani kokhe nung o sengsaro poito ginangke yelam ginangke tongna muchungke nung kaitor sabo khine saimana nangkugo sabo nung sabo khine saimana nangkugo nung tongmang o sengsar tamo khine saimana nangkugo te nono kebang nai soitan sabo khine saimana nangkugo omarok na nung saiman ka khinke nung kaitor ni muchungte kaitor bai kerengke o sengsaro ka kishangi tongthoge tongmano aponi bagi se o kaibre kubirokno phiringnani bagi Bethlehem prayer tower khumulungo tal brumbrumni 4th Saturday wo Baibil Klas tongo manjak phaidi o kubirokno saimanti poito ginangke te yelam ginangke o sengsaro tonglaidi te baisa kaitorni kokthar bai norok bai malayasa jotono khambai